Ganfed I ffwrdd i cael 2. You getting on then, boys, or what? Boys, starting team, you know who you are. Boys, what's underneath your shirt? What colour? Black. Got a red flash for me? And Cole's even got red undershorts on. Felly gêm nesaf ar cae 1 rhwng Ysgol Abersychan ac Ysgol Cwm Rhymni. Cwm Rhymni yn y coch y D a Abersychan yn y D. Felly Abersychan ar y bêl fan hyn nawr. Gwrthrycio da, ond y bêl dal yn nwylo Abersychan. Ceisio dalwyth o'r bêl. Ddim yr un taclysa, ond dal y bêl. Callum Jones yn chwarae fel mewnwr. A cyfle fan hyn nawr I Abersychan, mynd y llydan. Ond tacl dda, allan ar yr asgell. A'r pêl yn mynd dros yr yslys am lein I Cwm Rhymni. Oes Mordal, Bechgyn Bl.9, Chepstow I cael 6 ysgolch yna. Chepstow, Year 9 boys, please make your way to station number 6. Stop, on Blenny, good lad. Ydy Cwm Rhymni sy'n ar cyfle fan hyn nawr. Ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo, felly fydd yn sgrym I Ysgol Abersychan. Callum Jones yn awyddol I fynd mlaen ar gêm fyna, ond sgrym fydd I, nid cic gosb, 9 rydd. Callum Jones, pas allan. Cyfle nawr mynd am y gornel a'r cyflymder gan Abersychan I fynd dros am cais gyntaf y gêm. A rhoi sgôr 5-0 I Abersychan. Y trosiad ddim yn un llwyddiannus. Felly y sgôr yn aros 5-0 I Abersychan. Cwrsio da iawn fanna gan Abersychan, chwilio am ail cais y gêm I nhw. Dwylo da. Ethan Edwards gaeth I llorio fanna, ond cyfle nawr os mynd yn llydan. Y pêl yn cael ei darlwytho I rif 7 Cole Crimmins mewn I dwylo. Logan Parfitt, a dyna ni. Ail cais y gêm I Abersychan o dan y pist. A trosiad yn un llwyddiannus. Felly'r sgôr yn 20 pwynt I ddim I Abersychan. Unwaith eto mynd yn fyr, ond y ddaliad tro yma I Cwm Rhymni dros y bêl. Aeth Abersychan, ond cyfle fan hyn nawr I Cwm Rhymni. Y cyflymder gan y chwaraewr. A rhoi Ysgol Cwm Rhymni syth yn ôl mewn y gêm. Y cic i'w ddilyn o ddan y pist.
gwelliant, yeah, better. Galw amdano fe, take it. A trosiad yn un llwyddiannus. Felly, 5 pwynt rhwng y dau dîm nawr. Cwm Rhymni fydd yn ar ddechrau, ond y cic ddim wedi mynd 10 metr. Neb yn cystadlu, galed bydd i fynd. Camgymeriad falle i Abersychan fyna. Chym yn siŵr falle chwarae bel, ond y dacl gryf yn dod mewn fyna gan Taylor Bath. Cwm Rhymni dros y bel. Cic gosb i Abersychan, ond tacl enfawr mewn fyna. Ar y rhif 9, Cylem Jones. Wedi cymryd y dacl yn dda, chwarae teg iddo. Ac yn cic gosb i Abersychan. Jones ar y bel unwaith eto. Mae pas tam y bach yn rhydd tro yma. Ond cic trwyddo fyna, a oedd y tacl anhwyr nadi. Ond cic trwyddo, cic a chwrs fydd i. Ond Cwm Rhymni sydd da'r bel yn ôl. Y cwrso fyna gan Mason Jones i Abersychan. Nawr, os cyflymder yma gan Cwm Rhymni. Oes yn wir, unwaith eto y cais yn dod i'r un bachgen o Cwm Rhymni. Y cyflymder. Gan Logan Wills yna, ail cais y gêm i Logan Wills. A trosiad yn un llwyddiannus felly. Cwm Rhymni yn y blaen tro yma. 14 pwynt i 20. Nawr, a gall Abersychan mynd nôl ar y blaen. Ond yma, cwni off unwaith eto. A oes cais unwaith yn ragor i Cwm Rhymni. Oes yn wir. Wedi dyn nhw syth mewn y gêm ar ôl fod lawr o 20 pwynt i ddim. A Cwm Rhymni yn trosi'n llwyddiannus unwaith yr agor. Ac ar y blaen o 1 pwynt ar 20 i 20. Cystadlu am y cic unwaith yn ragor. Cic da gan Cwm Rhymni. Abersychan ddim yn cystadlu am y bel. A cyfle unwaith yn ragor nawr gyda'r niferoedd allan. Ond y pas yn rhydd. Ac unwaith eto, bel yn mynd dros yr yslys. A fydd yn lein i Abersychan. Abersychan yn cael ei hyfforddi gan Gareth John Jenkins. Yn siŵr bydd yn cael gair ar y hanner yn enwedig o fod ar y blaen o 20 pwynt i ddim. Abersychan yr asgellwr. Rhif 19. Ar y bel, Logan Parfitt. Sgorio'r ail gais i nhw. Yn y bel nôl yn nwylo Cwm Rhymni. Cic lan yr awyr. Edrych mae fod yn cic dda. Oes cyfle unwaith yr agor i Cwm Rhymni. Oes yn wir. Cais arbennig o dda. Ar
Ac yn deifo mewn o dan y pist. Tam y bach fel Chris Ashton. Ond ddim y cic orau o dan y pist, o dan y bar. A fi fydd y sgôr yn aros yn 26 pwynt i 20 ar yr hanner i Ysgol Cwm Rhymni. That one kid nailed Cody. That's the lad. Enw on the man. Oh, the one number 4 just... Look at him, he looks like he has kids. I was number 3. Oh, he's not trying. There you go, 10. Got it. Nôl nawr. It's all right, do ddim yn gwybod. Mae Cwm Rhymni ar y bêl. Abersychan edrych fel falle bod nhw'n cael tamau bach o drymad ar y hanner gan neu prif hyfforddwr Gareth John Jenkins. Off his head. Play it. 14 pwynt i ôl i Manu. Unwaith eto, dwylo yn y bêl, ond y pas wedi mynd ôl. A tackle caled mewn gan Abersychan. Dwylo, give it. Ken, dwylo eto. O'r ffig bas. Dwywaith. Ffigio'r bêl a cais gwych gan Ysgol Cwm Rhymni. Cais y dydd hyd yn hyn. Yn ffigio'r bas dwywaith a mynd o dan y pist am cais. Gwaith gwych a cais unigol da iawn. Felly, Cwm Rhymni sy'n awr ddechrau'r chwarae fan hyn. Ar ôl bod 20 pwynt i ddim i fyny. Cwm Rhymni sy'n wedi sgorio 30 pwynt nesaf. Ac ar y blaen, o 21 pwynt. Angen 3 cais nawr. 3 trosgais i fod yn union ar Abersychan. O Sam cael rhywbeth allan o'r gêm a ac unwaith ag eto. Sgiliau pêl-droed gwych a cais unwaith yn ragor i Cwm Rhymni ac i Logan Willis. Wedi cael y bawns gyfeillgar ac yn gorffen yn bendigedig a trosiad yn un llwyddiannus yn dod ar sgôr i Abersychan 20, Ysgol Cwm Rhymni 40. Felly cic mewn i ddwylo Abersychan. A oes cais yn dod fan hyn. Ffig bas, ochr gamu. Gwaith da.
Ond wedi dod i stop y bêl nawr. Yn edrych i ddod allan yn llydan. Dyfarnwr y chwarae mantes. Pêl yn wylo. Caelan Phillips a gall Phillips creu rhywbeth. Ond na'r tacl gryf yn dod mewn arno fe. A oes cais yn dod. Oes wir. Abersychan wedi cael un yn ôl. Ac yn mynd o dan y pist i gwneud y cic tam y bach yn rwyddach. Cic yn ei llwyddiannus. Dim y cic orau, ond mae dros am 2 bwynt ychwanegol. Boys, settle lan! Settle! Yr ein am y fynd off yna, mae fe'n gallu cicio fe! We're great, Riley. Riley, go! If it doesn't go 10 and they touch it, it's scrum halfway. Oh, lucky logo. Oh. Bêl mlaen o dwylo. A oes cyfle arall fan hyn nawr. Travis Jones sy'n cwrso'r bêl. Knock on! A wedi tirio'r bêl. Na. O, ydi. Dyfarnwr ar ôl. Tamau bach o meddwl. Wedi cadarnhau fod Travis Jones wedi tirio'r bêl. Ac yn rhoi tamau bach o cyfle Abersychan dyn ôl mewn i'r gêm fan hyn. Y pellter ddim gan Travis Jones fyna i trosi ei gais ei hun. Felly y sgôr yn aros. Cwm Rhymni 40, Abersychan 24. Travis Jones sydd yn cwrso bêl. Dros yr yslys. Felly fe fydd yn lein i Cwm Rhymni. Lein taclus fyna gan Cwm Rhymni. Chwilio am y gwagle. Dros y bêl yma Travis Jones. Gwrthrycio. Ceisio roi Cwm Rhymni dan bwysau. Ochr gamu. Tacl wedi cael ei methu. A oes y cyflymder a'r stamina i gyrraedd. O na, tacl dda. Y pŵer i mynd mewn i'r ail 20. Gwaith gwych fyna yn cefnogi'r chwaraewr. Ond tacl, dyfarnwr ddim hollol yn hapus iawn efo'r tacl na. Felly, ond cic gosb i Abersychan yw i. Ddim yn hollol siŵr beth digwyddodd fyna. Felly cyfle nawr i Abersychan. Ceisio sgorio unwaith yn ragor. Bêl allan i Travis Jones. Lledi'r bêl, chwilio am y gwagle. Y bêl wedi mynd ôl o dwylo. Ond os gan Abersychan y cyflymder, ochr gamu. O na, tacl dda gan Cwm Rhymni. Wedi enll y bêl. Ond y dyfarnwr wedi meddwl amdano ac yn rhoi cic gosb. Taclwr heb ryddau y chwaraewr cyn cystadlu am y bêl. Pêl allan i Caelan Phillips. Caelan Phillips dal i fynd. O, dwylo gwych mewn. Ond tacl dda fyna. Ond mae dyfarnwr wedi chwythu lan. Beth mae'n edrych fel. Dyma diwedd y gêm.
y pas diwetha na wedi mynd ymlaen. Felly Ysgol Cwm Rhymni 40, Abersychan 24. Y gêm i'w ddilyn nesaf fydd gêm blwyddyn 9 rhwng Brodyn Efor a Nant y Gwyn.